Ӗҫ кунӗ вӗҫленсен вӗсем канасчӗ тесе килелле васкамаҫҫӗ. Хӑшӗ ҫӑлавҫӑсене, тепри волонтерсемпе пӗрле пӗччен ватӑсене пулӑшать, йывӑҫ-тӗм лартса ҫут ҫанталӑкшӑн тӑрӑшать. Юн парса ҫынна вилӗмрен хӑтараҫҫӗ е ҫухалнӑ ачасене шыраҫҫӗ. Кунсеренех вӗсем тӑвакан ӗҫ тӑван тӑрӑха, тавралӑха, ҫӗршыва усӑ кӳрет. Социаллӑ яваплӑх ыйтӑвне тӗпе хурса Пӗтӗм Раҫҫейпе ирттерекен «Героем быть» проекта пур енлӗ хастар ҫынсем ҫинчен каласа кӑтартма йӗркеленӗ. Конкурсра ҫичӗ номинаци. «Планетӑна сыхласа» ятлине хутшӑнса пирӗн ентеш, Шупашкарти трактор историйӗн музейӗн директорӗ Альберт Сергеев тӑван ялӗнче пуҫарнӑ пысӑк ӗҫ пирки каласа панӑ. Альберт Николаевич ҫак музея вунӑ ҫул ертсе пырать. Кунти экспонатсем, модельсем пурте уншӑн тӑван тӗпренчӗкӗ пек. Вӗсене суйласа, юсаса ҫӗнетсе вырнаҫтарса лартассипе хӑй ӗҫленӗ. Экскурсие килекенсене те кашни трактор е ытти агрегат пирки хавхаланса каласа парать. Альберт Сергеев Элӗк районӗнчи Анат Татмӑшра ҫуралса ӳснӗ. Тӑван тӑрӑхӗн ҫутҫанталӑк илемне упраса хӑварас тесе самай тӑрӑшнӑ. Чи пысӑк проекчӗ вара – Атӑк ҫӑлӗ. Ун таврашне типтерлӗх кӳрес, тӑрӑ шывӑн иксӗлми таппине упрассипе ӗҫлеме пуҫлас шухӑш унӑн йӑх йывӑҫҫине тунӑ хыҫҫӑн ҫуралнӑ. Ҫак архивсенче ларнӑ вӑхӑтра нумай тӗрлӗ документсене паллашма тӳр килчӗ. Вун ҫиччӗмӗш ӗмӗрхи, вун улттӑмӗш ӗмӗрхисенче. Ҫакӑнта вара Магницкийӗн ҫырӑвӗнче, ал ҫырӑвӗнче ҫавӑн пек ҫырни пурччӗ. Анат Татмӑш ялӗ Атӑкҫӑл ҫырминчен пуҫланса кайнӑ тесе. Эпир шутлатӑп, кунта теприне Атӑкҫӑл-ҫке, мӗнле илемлӗ вырӑн те, эпир унта ачаранах шыв ӗҫсе пурӑннӑ, лашасене шӑварнӑ ҫак тӗкӗмлӗ шывпа. Ялта туй иртнӗ, пӗрремӗш инкесе, пӗрремӗш кинсем ӗнтӗ арӑмсем ҫында шыв ӑсса килсе ҫӗнӗ апат пӗҫеретчӗ тесе ӗнтӗ шутлатӑп. Но ҫакна пин ӗҫнетсех ямала ӗнтӗ. 2007 ҫултанпах ӗнтӗ ҫакӑнта эпир ӗнтӗ пӗчӗк ҫӑл пури пек туса хутӑмӑр ӗнтӗ, шыв юхма лайӑхрах пултӑр тесе. 2017 ҫулта ял ҫыннисем пӗр сӑмахлӑ пулса специалистсене дизайн-проект тутарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн кунта шыва кӗмелли вырӑн, туслӑх кӗперӗ, Татмӑшри йӑхсен йывӑҫҫисем пулмалла. Ҫак вырӑна тирпей-илем кӳме халӑх час-часах пӗрле пуҫтарӑнать. Аллея вырӑнне йывӑҫ-тӗм лартаҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла, пирӗн унта ахаль йывӑҫсем мар, апла пирамидальный тополь тепӗр ӗнтӗ. Эпир ӑна ятарласа агрегат завод ҫумӗнчи паркран кӑларса килсе ҫуркунне хамӑр пата лартатпӑр. Или каштан йывӑҫҫисен аллейи те пур унта пирӗн. Ӑна эпир промтрактор патӗнчен пуҫтаратпӑр та йӗкелсене, банка ҫине лартса кӑларатпӑр, йӑран ҫине лартса ҫитӗнтеретпӗр тепӗртак. Вара тепӗр ҫулӗнче ӗнтӗ куҫаратпӑр уже ҫак парк вырӑнне ӗнтӗ. Паян ҫӑл таврашӗнче пин ытла йывӑҫ ӳсет. Бетон ункӑсем ярса ҫӑл тапакан вырӑна йӗркене кӗртнӗ, лаптӑка выльӑх кӗресрен карта тытса ҫавӑрнӑ. Ӗлӗкрех кӗрлесе тӑнӑ ялсем пӗчӗккӗн сӳнни, ҫуртсем пушанни, хальхи вӑхӑт ыратӑвӗ. Ҫавӑнпа халӑха пӗрлештерме, ҫитӗнекен ӑрӑва историе тӗпчеме, ҫутҫанталӑка упрама, унпа килӗшӳре пурӑнма хистекен, ҫамрӑксене ялтах юлма илӗртекен, шанӑҫ та вӑй паракан вырӑнсене чӗртсе тӑратмаллах, тесе шутлать Альберт Сергеев. Социаллӑ тытӑмра ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ ял ҫыннисем. Унта Татмӑшра ҫуралса ӳснӗ, халӗ аякра пурӑнакансем ҫырсах тӑраҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрин килсе ҫӳремелли хурӑнташӗ те юлман ӗнтӗ. Вӗсем те Ҫимӗке е ытти чухне килсен ҫӑл шывӗн сиплӗ вӑйне туйса илччӗр, тет проект авторӗ. Ҫак ҫулкуҫ вӑл ӗмӗртенпех тапса тӑнӑ. Унта тӑрӑх унта тӑватҫӗр ҫул каяллах ӗнтӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Атӑк ятлӑ ҫын пулнӑ. Тен, вӗсем Татмӑшпа тӑванлӑ пулнӑ. Ҫак вырӑна килсе ҫӑлкуҫ панче вӗсем ял ҫавӑрнӑ. Пурнӑҫ иртнӗ ҫемӗн Атӑк, тен, Патӑрьел районне куҫса кайнӑ вӑл. Татмӑш вара аялти ҫӑлкуҫ панчи ял ҫавӑрнӑ ӗнтӗ. Архив документсем тата интереслӗ япаласене кӑтартса параҫҫӗ. Пин-Патри Татмӑш ялӗнчи ҫынсем хӑй вӑхӑтӗнче кайнӑ Канаш тӑрӑхӗнчи Татмӑшсем патне, Татмӑш тӑрӑхӗнчи чӑвашсем Патӑрьел районӗнче ялсем тунӑ. Тен, шутлатпӑр та эпир ӗнтӗ пӗртӑвансемех тесе пурӑна киле ҫакӑн пек пӗрле пуҫтарӑнса, туслӑх кӗперӗ туса, пӗрле хутшӑнса, тен, ҫемьесем те ҫарма май пулӗ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Ҫак вырӑн пирки ялта пурӑнакан Владимир Ильин сӑввине Юрий Жуков кӗвве хывса юрӑ та ҫырнӑ. Шӑнкӑртатса юхать тӗрши, тумламсенчен пуҫтарӑнса. Астӑвасса патӑк ҫӑлкуҫӗ юхать тӗршӗн тапса. Хӑйсен тӑрӑхӗнче ҫӑл таврашне е вырӑнти халӑхшӑн паллӑ, хаклӑ вырӑнсене йӗркене кӗртес текенсене Элӗк хастарӗ пӗр иккӗленмесӗр ӗҫе пикенме сӗнет. Ку вӑл ҫутҫанталӑка упрани те, несӗлсене сума суни те, ял историне асра тытни те тет вӑл. «Героем быть» проектӑн «Планетӑна сыхласа» номинацийӗнче кӑҫал жюрисем виҫӗ ӗҫе хак парса ҫӗнтерӳҫе палӑртмалла. Пӗтӗмлетӳсем ҫак уйӑхра паллӑ пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.